Laki, ah. Bata ang lalakad na. Ano mo ba yung pakaruwahe? Oh, next year, si Jerby naman, ha? Oh, yung bata, oh, yung bay, oh, yung boy, ang cute, oh. Oh. Ano pa, Horse naman ako. oh, horse, nag-horse, oh. Ay, naku, laki, ha? Huwag dila. Na! Ay! Grabe. Natakot ako. Ala ko, ikikis ako. Pareho kayo ni Lolo, oh. Tinan mo. Asan yung horse? Asan yung horse? Oh, ayun, horse. Horse. Ay, kikik pa, oh, kikik. Yay! Para pa. Bumaba ka doon para nakikita yung kick niya, oh. Kick mo yung, sino mo si Lolo? Si Lolo, oh, ayan, oh. Ayun! Ayun! Ayun na yung horse, oh, ayun na. Wow, nakayo. Ah, horse, ay, kick mo, kick. Kick mo. Ay, kikik yung horse, oh. Kick, kick yung horse. Ayun, oh, bata, oh. Nakayo, no? Kick mo yung heart. Dito lang, baby.